Nise, a bheil sibh suidhe gu cofhurtail? Tha an t-àm air tighinn airson an treas earrann den phanto againn. Tha, gu dearbh, gu ruige seo, tha Aladdin agus a' chearc-fhrangach air teicheadh bhon a' bhùistear agus air coinneachadh ri Genie cuideachd. Saoil dè an ath rud a tha romhpa? Nach gabh sinn sùil. Aladdin, tha dà mhiann air fhàgail agad. Thuirt mi gun robh mi ag iarraidh falbh, cha b' e miann a bh' ann. Tha trì againn fhathast. Ò, bhò, tha am brat-ruith eile air ruith a-mach à battery. Feumaidh sinn a neartachadh. Ceart ma-thà. Dè seòrsa àite a tha seo co-dhiù? Uill, chan eil mòran ann an dusan. Ò, mo chreach, cearc-fhrangach bhrèagha. Tha bùistear às ur dèidh agus tha e ag iarraidh mo charaid. Am faod mi seo a sheargadh? Siuthad, dad sam bith airson cearc-fhrangach a chuideachadh. Nach bochd nach eil dusan pie mince eile agam airson an tilgeil air a' bhùistear. Aladdin, thig air ais le mo chearc! Pie mince! Pie mince, sin a tha mi a' miannachadh! Ceart gu leòr! Ho, ho! Glè mhath, tha sinn air teàrrdadh. A-mach à seo leinn! Aladdin, càit a bheil thu? Gabh seo, a bhùistear bhrùideil! Cùm air falbh bhon a' chearc-fhrangach! Uill, bha siud sònraichte math. Feuch gum bi sibh air ais còmhla rinn a-màireach airson an ceathramh earrann. Ach an-dràsta, seo agaibh na taighean-ciùil.